Tortum Şelalesi'nin 500 metre yakınındaki kamp alanı. Tortum Şelalesi yolları çok güzel. Tortum Şelalesi değil, Tortum Şelalesi ve güzel yolları, harikulade yolları diye anmak lazım. Şu manzaraya bakar mısınız? Daha şelaleye varmadık. Hafta sonları tekne turları yapılıyormuş. Müşterisi varsa hafta içi de yapılıyormuş. Fali Artvin. Manzaraya bakar mısınız? Daha şelaleye varmadık. Allahu Ekber. Hasbinallah ve nimel vekil, nimel mevla ve nimel nasir, gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Hoş geldiniz. Uzundere Tortum Günü Piknik. Tortum Şelalesi 500 metre ilerideymiş. Burada kamp alanı var. Çok güzel burası. Bence kamp yapılabilecek yerlerin en güzellerinden birisi Tortum Şelalesi'nin olduğu yer.
kurulmuş. Kaç lira ücret? Hoş geldiniz abla. Hoş bulduk. Kaç lira? 20 lira abla. 20 lira. Peki şelale nerede? Park ediyorsunuz abla, şu dondurmacıdan sağdan 100 metre aşağı gidiyorsunuz orada. 100 metre aşağı. Tamam. 20 lira otopark ücreti. Bu kadar hizmet veriyorlar. 20 lirayı da nasıl vermesek diye hiç düşünmeye gerek yok. Verelim gitsin dedim. Ücretsiz otoparka park etseydiniz ama yürüyerek gelirseniz 20 lirayı vermezsiniz. Burası otopark. Burası dondurmacı. Merdiven. Önce bir buradan bakalım. Şelaleye iner yazıyor. Şuradan iniyorlarmış. Burası şelalenin aktığı yerin başlangıcı. Hala şelale görünmüyor. Tortum Şelalesi. Hadi bakalım inelim. 18.32'de yola dizildik. Bakalım kaç dakikada ineceğiz aşağı.
Burada bank var. Burada manzara. Çok güzel. Manzara harika. Islandığınız yerdeki de en güzeli.